Kulukli Shabile Sin Liqaqua Jesucristo, Hosi Baon San Juan. Oxejerakchik aan kikwan jun lisumlag aran Canaan sa Ixtepal Galilea utkuan lixna li Jesús aran kikwaqe kahkuy li Jesús rochbene lixtzolom rikin lisumlag nakilaj kxbinu lisumlag lixna li Jesús kixcherre Maqashbine kichaqok li Jesús utkixcherre Kata kwakwe atish, majina ulak limama. kixcheli nabej re laj ángel Banyumakli karutishche ere Cuanque aran cuaquip de pekuk, de que Angela cree la judí, recht a jopresinkin repep, kaka malach osh kokuk nashkoi de junjun, kishchele Jesús re. Nujo presio makep chihaliko. Ut kish no jopresin chius, toja nak kishchere. Le comac anakwan, ut kamomak re las kulula. Ut eban kishkam, naklach kolol ula kishchal liha, hartesim ilchik choplin, aning anashnaw bartas chalk, aban eblach angel lishelekok chakre liha, nekishnaw, kishpok chak di pelomech, ut kishchere. Chishunil poinam shbenguane kishkeli chabil bi. Udnak akshek ohlash chol akachik linka chabil. Autlaat shakula li chabil bin tohanakwan. Ay kishbanu li Jesús choch tiklajik ebli etalil aran Canaán sa Ixtepal Galilea kishkot lixnimal xloqal ut ebli xtzolom kishpaba. Ratin likakwa Chicken.